At tuyen, to'y kabarbaro nga programa, abay sana ilokado drama nga makaipahay diragsak, ken liwliwa kabayata rigiting kay paragtar trabaho, wenno padagina na. Kuyo ganda karod, gagayem ko dita taintay dinggen, dahito pakasaritaan, kibida tayo ani. Pepita. Ang residence law? Sa balin sa mata numero di nawadak. Palay sa mata Amerikano. Ay, saan nga Amerikano nagitiamog? Kasi apelido lang ti Amerikano ti apelido ni Sir Angelito, ang asawa ni Micaela. Ah! Nukasta! Balay matlaang ni Micaela nga anak ko iti bunyag. Inakit din inawis iti nagkasal tayo na nakukumamalaang iti kasal. Ay, anak yung gayam na ti bunyag, tiamo ka babae. Ay, ungayam, siyak ni Pipita katulong da. Sino kayaw? Ay, sak ni Doña Juliana. Ay, kasaritak man di anak ko iti bunyag. Mailiw akong kenkwana. Nabayagan na saan kami nagkita. Kasalsarak na lang iti banyaw, Doña Juliana. Ah, mayat man na itangawag mo kanyak. Kasla na bang kikiki iti bakrang ko. Sana bale, umayak latan dita. Ay, anyay tayong tinagan ti asawa ti anak ko iti bunyag. Ang hilito ti Hangki Junior. Ay, tati kompleto ngayon tinanagan niya. Ay, ano. Awan mo tagsaon. Ay, imbabanan ti yaw di tibo. Basta awak. Amuna ti numero ti telepono ngay nawagan na. Nalipatan na nga ta tinagan. Ti akin balay. Wano, ti akin numero iti nawagan na. Nagbayagan ni Micaela. Awan matlaangan. Kaano ti agatang niti groceria? Umalati ako manita agricultural supply. Agambay matlakit din ang ti pwisto. Nene. Saan kayo ngagmulang-lag? Kitaan nyo ka na yung bagdag iti agatan. Kakaiso na masapa ako matumulong king ka dito'y garden. Na itong tungak matan kini ampyong i-gestor. Ni ampyong ti kinatungtong mo. Wino tatay na pinta sa paralako da iti store. Balasangan ni Midang. Basit lang amin. Balasitang wino balasang agpadang tumot lang nga babay. Numiswa talaga inakitungtungan. Adami nandita. Itay agbalawak. Umal daw gaya mo. Naimbag ta, dinagdagnak ni ampyong. Ang mga no kayat na lang mo, tamabkudan ni Midang. Uray man kit di bukudan na. Bukudan na amulanglangan Nalaing matlang asumao ni ampyong na nabartekan. Di na matngarod kayat ti uminaw. Nangag ko nga daki na sarsaritam iti telepono. Ni Angelito ka di day chay? Ay, saan madam? Bakit mo di mawag? Ninang nyo ka no iti bunyag. Inala na kayo ka no iti bunyag. Sino ka dakwada? Kaaduan nan sa tilalaki anang anak kanyak iti bunyag. Agam manipod ubingag, awan pa'y tinakit-kita ka dakwada. Anya nga minitayan pa'y nan. Ay! Doña Juliana ka no. Doña Juliana? Bak na nga ron. Kasladyak malagip nga daninang ko akas tanagan. Bak nang pay. Sige, Pipita. Mapana ko nagpalas. Ninang natangag pa'y sa tayo dyan. Ay, alangan. Saan nga sasaw itipod mo ni Doña Juliana? Sino nga tangay nga pa'y sa tayo dyan, Doña Juliana? Itay kumapay lang umawag Sa sikapay lang matisimong patpipita. Yak namin ganda dito sa alas, sir. Itay bigat sapay lang agdaldalos ka dita sa alas. Ang mga nunapunas mo ti Maris ni Maramol, iti kadadalos mo dita. O, sir, ni Madam Micaela, kasarsarak na iti kwarto yun, nagpalas. May saman nga tan nga oras sa nagdigos. Isu nga inaldaw apumudpudaw. Nay, rimwari ni Madam iti kwarto na. Ipasublik ko kin ko anong ti telepono, sir. Ay, sa amin. Isu paya pa kay bayagan na. Anya lang,
Angelito. Naglaing asumaw. Sana puro sagbalin ni Madam Micaela kan ko ana. Angelito pa'y magkaroon tinagan na. Ay, sino nga tamot tet dordorbel? Di man lang pabatuban. Ano, nagsubli na ta ni Madam Micaela. Naanos kan na ta na. Makauray, di pa nakailokat tiri daw. Sika ka, Denny. Micaela? Ay na! Adon nga utang ko kun ka. Balasang kamatay. Siyak ni Pipita. No sa anak nagbindot, da kayo nito niya Juliana. Wan, siyak nagpaisaw. Malasin mo gayam titimag kau. Jak narigatan anang sapol iti da ito'y abalay. Tako na dyan nagdamagak. Da ito'y kanuti katayagan iti alad ken ruangan. Kita lang agpaiso ti gasat, Pipita. Kasla balay laeng ti kalapati ti balay dagiti dadakkel ni Micaela iday. Naimbag ata nakasawa iti baknang. No kasano ti kinatayag ti alad, nataytayag pa iti balay. Naalas mo't nga may nakita ang ti balay, aling dan ti alad. Baknang daan negosyante. Dakkal ti groceria da, kan anda pa'y pwesto da iti agricultural supplies. Talaga baknang da. Ay, ngam, kasano nga ro din na ito niya Juliana? Saan niyo mo't anadanon ti anak iti bunyang? Ay mawag ni Sarang Hilito itay. Masapol na ti asawa na, tado ka no taggata. Ay, sana bali. Sa anak mo't analogi, Pipita. Agyaman na, kiti pa ng pameriendam kanyak. Ayawan na nyaman na, nana. Day talaang da. Naimimas kumaday to'y Diyos. No saan anaalsam. Imbagayo kumaa, tanin na yun iti asukal. Ay, kano na ibus na, isupay ti pa nagreklamo na. Dunya Juliana kunam kanyak. Ha? Ayun gayam. Saan ka di nga agawid amangal daw ti anak ko iti bunyag? Ang malmalim da iti pwesto da. Nagagad da nga gasawa. Uri-uras ti panangan. Saan da ngagtaltal na. Trabaho da, trabaho. Nagaskasat ka nga road. Ha? Kasi na, imbis ko mga agluto kan, may masam mo ti makitong-tong-tong kanyak. Anya? Danda ni pangaldawan, ngam ado pa'y lang taggatang Angelito. Di mo pa'y kayat, Micaela. Sigurado manon, tibagaran siya tangag malag. Umalati wakin tun malpas tangal daw dita agricultural supply. At dagayam dakkala mapatpatakdar dita balasyo ti kalsada. Bak nang lakit di tinakagatang iti dayta. Makagatang nga raw, itinalawa alutay no saan na bakna. Inton kalpas dayta, umadun to lakit di ti kita. Nangarong pampanunutek sa bali ani musaw. Anya nga tanumang patakderak ti karinderya iti abay da iti groceria. Kayo mo talaga tiyag soldado, Pipita. Aksyon agad. Itay pala nga mabisina. Hindi sa ramon, tinyag mo apangal dawan mi ka ni Micaela. Nangal daw ka ka din, Pipita. Agsasangot ayon. Ay, sige lang, madam. Mga anak to, nito nakasubli aki di balay. Day tati nagkakuyam. Inlak amo kumalti ka nam tambangan kan dito. Alangan na buybuyan na kami amangan. Pagbibingayan tayo laangan daytoy. Agmerienda kaming tulangan ito madamdama. No, masangot ang tupay at ang merienda ito madamdama. Mga no, adot naman ti customer. Talaga napigsa ti groceria ya, madam. Agan anos ka, ha, Pipita? Saan lang at groceria. Oray ti agricultural supply. Inton malpas da ita patakter, mangbaw nakto iti karinderya iti abay ti groceria. Sino ka na ito mauawag? Nito niya Juliana, tinaudyan ang tidak iti numero. Iso nga ka na ito? Hello? Uray, Jack, ibagati kina siya sinog. Numaitim ka nag. Amo, masyak ni Dunya Juliana. Na kayo magkidi ate mo kung mauawag doon niya Juliana. Ay, simpagpun ka din, di anak ko iti bunyag. Ay, saan pa?
ay, rabinton no sumangpot na ay. No masapsama, sumangpat. I-text mo do kanya. Ah? Ah? Nay? Inidap na ada ang gusto sa Itay pa'y amanangad-tangad ka. Nga ti kata sa unday ta. Adda pampanunutam wenno makaawid kan. Natangan nga ron titil-til ko. Siyempre, adda pang panunutak. Di ka kadiag pampanunot? Ah, no trabaho. Trabaho laeng ti pampanunutak. Ah, saan sa ama po ikaw iti panunot mo ni Midang Mabalin ko ma, apapainayadan. Kakaiso naman manon ti kacachat ko. Yak ngaminin masango da kita. Ngem, adda kanumutan kayan ayat na. Oh. Kamamom lang, day tanadagos di namagmaw. No isuti ko na ni Ampyong. Ay, ang mga nukuna na lang day jay. Yan, di mo ibaga na upay ka daos. Magusto ak man dayta ako nam. Awan mapukaw ko no padasag. No jak maitorad ti agpudno iti umuna apa nagpadas. Di, ulitak tumalan. Uray tamalamatan, amangan mo mabalin konti umunang agawid. Rimasay matantiag gatang. Inton sumip ngay, adun tumanan ti aggatang. Aglalo na kita'y gumatang itindanom, kinkas. Amangan no, agsubli ngamin jay ninang ko iti bunyag. Kuna ni Pipita iti aldaw, anak kapanawak kanon, iti dimtang day chay Doña Juliana. Ala, agawid ka no, isot ti kayat mo. Uray, tandamad na kuling. Mas kanda si Wawara kaduak nga gawin. Tila ibirbirangas mo kadagita kaduam dito groceria. Nagpintas ti usto anagan da. Julieta kan Walter. Adda amalagit ko ti mirngas da ngam ti husto anagan da. Aglalo ni si Wawer. Takasana, pagamo natanta umawer adi mapupuutan. Awag man lang kita ni Doña Juliana, ninang yung ka na madam. Dinamag na nakasangpit kayo. Talaga ang mailiw sa unayin kanya nga Pipita. Agasam, numano atawanan asaan kami nagkita. Nalpasmat nga rodan ti Christmas. At damat kit din ang Valentine's Day ang paspasungan. Ala, jak marod na gawidan tinagkatawa. Gapoy ti day tanga imbagang Pipita. Ang amti kinapod no na, manipod ubingak, jak pinakita day taad doon niya Juliana. Di, saan yung arag nga mamo, aninang yung Ay talaga asaan? Agpadamat nga minapim mo sa dagiti dadakkel ko. Tapag damagat ko maida. Ay sa pulag tuman kiti ti baptismal certificate ko. No dagnagan ni ti Juliana kadagiti nanganak na kiti bunyag. Ay, awin Ay, sige, madam. Inakaro din nagluto di pangrabyan. Mabisin to lakit din no sumangpot niya sa langilitaw. Rabiin to unayin inton makasangpat day jay. Amang ano nang rabiin to pa yan. Ay, awan mat kida. Nay, at dan sa sangayili, madam. Tinasaya at mapangkalata mangisaang. Siya kunti mapan mangilukat itirwangan. Naimbagarabi, madam. Nagpinta sa talaga ti balayo. Uray itirabi. Aglalo no masilawan. Ay, ada ka din ni Mikaela nga anak ko iti bunyag. Siyak ni Mikaela. Da kayo ka din ni Doña Juliana. Ako na ni Pipita nga ninang ko iti bunyag. Nay, saan nakadaya malasin? Uray da kayo mat ninang. Saan dak amay lasin? Kasano nga minamalasin ka? Kano maladaga ka pailaang iday? Aywan gayam. Ala, agmat-mat tider tayo umatlatan di tirwangan. Umay kayo, dumanon kayo, ninang. Agmerienda tayo pailaang, kabayatan ti pa nagsarsarita tayo, ninang. Pangururayan tayo makaluto ni Pipita. Ay nagyaman aklaunay balasang ko. Nga magkababain sa makipanganak. Nuday tala ang abanag. Pakaragsakat ti panakasanga ilik kada kayo. Pagraranudan ti grasya. Aglalo ta italang agkita tayo.
Payagya manaklaunay. At adapay ang mabindisyonan kayo. Baknang kayon. Nga bubak-bak nang kayon tumanan. Kontento kami matan iti kasasaan ti panagbiag mi. Nay, apay ama kontento ka? Nagitay nga ipolitikaw. Saan da amapnag iti bimalitok a kutsara. Kaya't dabak ho ti pangakop na iti kwarta. Ay puwera di los buenos. Naragsak kayo ang kasarsarita, Ninang. Ang pasensya kayon. Talaga saan kayo ang malagi? Jak pa'y napalpaan. Nagsubli kamatay. Nay, naglakakan ana uma anak itongtong kinimidang. Anya pa'y tiganas ko makitongtong kinimidang. Oh, Kat kinaninana punay. Nga akin ko kwa iti store. At da kanon nubyo ni midang. ha? Kat alaan nakto kano aninong iti kasarda. Anya? Anya nagasat mo. Isubsubong pa lang tinapoy, yulam mo tadago sa'in. Sa kumantsaw pa'y lang. Nauna anak kanon ni Jabar. Ha? Asiyo naman na nadyabar da ita? Kat ninanong apandak. Pudak ti sigod abernas na. Ngam manipod na tayo ni Jabar apandak. Nga addatarakan na nga aso. Jabar matan ti imbernas da. Kat mati ka mag. Amangan no inangaw da kalaan. Malaksid no agkabagyan da kini ama burak. Seryoso makisarsarita. Ngam makiang-angaw lagayam. Talaga, napasabtan ti bisin ko. Pipita, yawat mo man tadanom. Ang oras saanin. Minggo paglatanti, di ko tila oya, titasap mo. Naadamot nga min tanong iti abay mo. Di mo aya makita. Ay, pampanunhutom sa mati kaadumanan aganan siyam. Amo maten. No kwarta ti pagsasarita na, kat amo malatan. Wani kaya, nagkita ka yun si nayaw awan aninang mo. Wan, ima itay kasangsangpat ko. Di namat kinaya tinakipangrabi tapno nakapagamam mo kayo. Ang talaga adyak amam mo. Agpatulo aktuman kin ni Pipita amang birok iti baptismal certificate ko. No, adda talaga naga ni Doña Juliana kadagiti nanganak kanya kiti bunyag. Saan mo po kawin ti ganas ko mangan? Tagay suna naglaing agluto ni Pipita. Kil maniti agungot, tamangan no mapukaw ti grasya. Apay ko pa nga agungot ka. Pakasikuram kit din na dyan ninang mo iti bunyag, Mikaela. Manot tawan maun. Manon, apa nagkasangay kan Pasko ti limabas, adi ka nakaawat iti regalaw kan aginaldaw. Angelito. Ay, may tuloy kong timangan. Makamuka, no na iti di mo may pangpangan. Saan mat nga iti jak maipangpanganan? Hangam kahit ko lang nga mapanagnagan, napod no aninang ko ni Doña Juliana. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito Wastorya TV tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button. No, di ka pa nakapag-subscribe. Tapnog tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Nalpas kagaya man anagin na Pipita. Tulungan na man namang biro kiti nagbunyaga kadagiti apapeles, iti dito yung akahon. Ay, taga doon apapil na gito? Kailan nakadalo tilinaon na iti akahon, madam? Ay, maburbur siya anak ngamin kini Doña Juliana. Kaslagsapsapol iti napatag-agamang, iti panangkamat na nga anak-nak iti bunyag. Idinto aman ni Pudubingag, tsak nakit-ita. Resak na ron, madam. Nagbunyagak mo iti ko na. Mawan nakikita kaninong kaninang ko. Marigatan kantong at amang sapul kadakwada, inton makikasar ka. Ay, isumat da ito, Pipita. Kita man. Rehistro yung matita. May uwan gayam. Ay na, matarantapay kit din. Ama nga na iso na ito ingang pisaw. Nay, nagadumat gayam din ang anak ka na kayo editi bunyag na o nagadaw. Naguray. Awan mo't makita anagan ako liana.
Amangan no saan niya mo taninang ni Doña Juliana. Ano ba sa akman tinagan na? Pasigsama talalaki da. Julian. Julian mo ti adda. Awan ti Juliana. Tay tangarod. Amangan no saan niya mo taninang daya adun niya. No saan? Asino nga roday tiyag? Apaka? Kaskas trikulaan dito yung kwartop kamotaw. Tinulungan kami ni Madam Micaela ng sapul iti nagbunyagan na. Ay, kasla di na mo tinituro. At nangarod imay nang ituntun iti bagina nga anak na ka na iti bunyag ti amo ka babae. Doña Juliana tinagan na. Ay, baknang no kasta. Sus nagkasa tayo. Baknang gayam. Okay? Nasarakan yung batlang tinagbunyakan na. Wang, awan mo ti Juliana. Julian lang pinakita mi anagan. Lalaki. Babae dita, Doña Juliana, sanaya? Katuan, Doña nga raw. Agkulot ti buhok na tawa din ang oras dito yan, kamutaw. Magusto ka man ti ingal dati tinimplam akapik pipita. Agsabat ti pait ng samit na. Itaman pa'y, anala daw ka nag-iing ang hilito. Well nga ron. Aglawag ka naman eh. Saan ta naman migat? Agkuyog ta naman pa ni Jeng Groceria. Ni, kit kasama mga itilot-luto ka pamigatan niya, sir. Wanmat ngamin ang hilito. Awan pa'y customer iti kasti nga oras. Jak mo, imbaga mapantan, agdi gusto pa ya. Nagsapalakit din day ta sa nga ili. Ay, ingkaman kitaan pipita. Wen, madam, amangan nun ni Doña Juliana daytan. May sapay na dyan adinan sa may turturong tipan nakikaruba na. Agungitak la ko ma. Nalagip ka. Nga ang hilito tinagan ka. Nakayo kaya matalaga, Doña Juliana. Nagsapa kayo ni May. Nasaysayati na sapa. Gamti na la daw. Tapno sigurado amadanon ko na iti agasawa. Aglalo ti anak ko iti bunyag. Inururay na ka day. Itumanan kayo, Makigindan kayo na mamigat kadakwada. Ay, kababait samay. Talagang sakit diyan na sapa ako unay Saan matkiti unay? Ngam dinilaw ni Madam Micaela. Tayo talangan na daw abimbangon ni Sir Angelito. Nagmayat ti pa nagtumpong dagiti nagandang agasawa. Talaga anay karida nga kagasat. Isumrat kayo nga rudan. Tayo rekap ko pirangan. Ang hilito, Micaela, kaslamay-may sa ti kayat na asawan. Agpadalakit diyan na singpet dagiti amom. Talaga nasingpet na. Ay, nasingpet na talaga dagiti amo kada Sir Angelito. Kan Madam Micaela. Sige, makat tayo nga rudan. Nakagayam ni Doña Juliana aninang ni Micaela. Nagan nyo pa lang ninang madlawan na baknang kayo. Tinawagan nakmat itininang ang hilitaw. Kapilitan. Uray saan da kayo aninang itikasar. Nga puta, anak yung matitibunyag ni Micaela. O di ninang kunakatan. Ngala, mangan kayo. Saan kayo magbabaing? Ipapabalay yung lata. Ay na, napagusto anak banditi na itangay bagang barok. Kasla namang kikikit ibakrang ko. Narabaw sakit, iraragsakan nyo. Ay, kamala kayo ti kanan nyo. Saan kayo anong tara, nalay nga kasumao. Naira na pa'y adumlaw ti apelido na dinanang ko barok. Ay, dahil timat kami na Micaela. Saan ka din tagtagan eh? Iso kumatad at makisarita ka na kayo. Mangan tayo pa, sakbay agsasarita tayo ang hilito. Alala, mangan tayo pa. Uray madamdaman ton nga umay ka ijay groceria. Sa ngayon pa ni Ninang. Ala, sige. Mangnayon ka ngamin iti kadwa tayo ijay groceria. Intong agsikog ni Micaela Ninang. Si kanto timay sa ngalaan mi ang mga nakitibon niya.
Nagpatulong akin ni Pipita anang sapol iti nagbaw ti sarak ninang. Hulian mat tinakitak anagan ti maysa kadagiti nanganak kanyak iti bunyag. Amangan no nagkamali, tinaysurat anagan, nagiti naganak mo, Mikaela. Kurang iti may sa litra. Mabanakas tangagpay so. Sanak nga ro na bigbigan, aninang mau. Saan ko maaday tati pakapabainan nyo, ninang? Ay, saanan aday tati napatag? Saan anapatagkan ka nga anak ka iti bunyag? Dayta ka di kayat mo asawan. Ti kayat ko asawan. Saan anapatag? Nubidot ti panakaisurat tinagan nyo. Agyaman akit di tanaam-am mo kayo. Anya nga ro ti badamag. Talaga nga dan nobyo ni Midang ket dandani agkasaran kasta. Tinulungan daksala ang alinuko da ampyong kan ama burek. Ay, no dadamag ko ni Saryo kanumot ti akin nobya. May sapay. No kaano lang adimteng ni Midang dito'y bugyasan. Saman manong agparang ni Saryo. Ay, amok pa yan. Ket no isumot tinaydanon kanya. Ay kasaritam to ni Saryo ha? Asi yun mo tinakaamuam iti dayta. Tay bagbagada amay sa Amarites. Marites. Talaga aluk-lukwan nak. Apay. Si kalat may mayata namang loko. Sinubok ko lang nanya ti reaction mo. Nagpintas kayo, Madam Mikaela. Mapagbiddutan na kaya balasang pailangan mo kasta. Agyaman nakipita. Angam saan mo ipagbaga no tingkan ka ni Angelito. Amangan no agungan. Diyak pa'y nakita ni Sir nga agungat, Madam. Medyo lang kinalain na sumaaw din adlaw ka. Ate iwan nakpay ko nam. Angam gagangay matkitiday ta tinigosyante. Saan nga agungat ni Angelito nga awan ka po na. Kan gagangay nga agselos. Nagpintas kayo nga man. Diyak pa'y ngamin napadasan tinaganak. Isakas labanasa nga pa'y laang. Nalasigin Pipita. Mapanakon. Angelito, sumanao ka mat anasan to ta. Anya ayat ti problema. Medyo makaluksawak tangal daw. Ado ti agatang iti grocery di Kalman. Mita, ay sus, malas sa radya doon niya Juliana. Nagsapang amin nga imay. Makagura kan samat kan kuana. Gagangay la day tayo ti negosyo. Tay kunagan, asaan akanayon a fiesta? Anya saan akanayon a fiesta? Kit no manipod Enero aging iti Disyembre ti panagpiesta dito probinsya. Aglalo lang aruran iti Disyembre. Bunyag pa iso. Ita, anya nga ron, Mikaela. Nabigbig mo matlangan ni Doña Juliana aninang mau. Jakam mo no talaga abak na. Di aritos na. Kanda dumapeng alahas na. Gangganjong sana. Pempenak ko pa'y tinangan ito nang rabi tayo. Tanapasabtan ti bising ko. Magbisinanak adi na oras no kastoy lang. Saan kamot lang aminan asumardeng nga agkukwenta? Ay. Kato ka di una yan tinaglakwan ta? Saan mo kaya makita na tinutbo? Bisbistradag. Nagado ti pautang ko ajak pa'y nasingir. Apay ngamin ang nagpautang ka. Dahil ti panagkunam manang nga asya. No adda mangibaga kanyak. Aglalo ka nagiti padak anigusyante nga kurang ti puunan na. Ay, masagid tiriknak. Nang runa ta malagip ko tinagan ko nga Angelito. Ay. Isupay apakabuungan ti ulong. Hapay nga daka pay lang dito kusina, Pipita. Harabiin. Nakaindaakitayan mo, Madam, nalagip ko ajak gan nakaalay ti danong may numag. Mawawak lang ta ngamin no kwa. Siririn kayo pa'y matlaan kinisar. Madama ngamin ti panagkwentami. Mga laklang iti timpla ka juice kan masaramsam. Ayan yaw, sa akon ti mga isarlo kiti kwarto yung kadagita. Ay, sige man nga rot, Pipita. Uray day ta danom laang. Gastoy kami kini Angelito. Agsaramsam kami iti rabii. Hasta talaga nagiti negosyante, Madam.
Iumad ngayam ni nang Juliana na pagbidutan kayo ani Mrs. Sevilla. Ang namin pagkakaingasan niyo. Dito higayam ti pustuyo ang hilitaw. Nalawa mo ti groceria yaw. Kukwayo ka di pa day tabakantay. Ay, wan, Ninang. Plano ka patakdaran iti karinderya. Apag isuntoy ton malpas day ta dakkel building. Nagadugaya mapasdak ti negosyo yun dito, yang hilitaw. Ay, wan, Ninang, talaga nga daw. Nay, asikas lukpay nagti agbayad. Mikaela, sika malangan ti makamok ni Ninang mo. Adun sama ti aramiden na. Diya ko nagbayag. Umay kayo lang pinasyar. Mangal daw tayo pa, kunak kuma. Agdardaras kayong samay. Mga nung saan pa ya, naipablog ni Pipita tay balatong alawkan na ti bagnet. Mayat man ti isama budoy. Addan sakit di nakapagusto ma. Palpali iwan naksamat. Ha? Amom, yakla na istorya adaguskin ka. Addan samat na nga tiwa mon kinila kay punpunyapo. Iti kinaalis to na magnawin no agsao. Agpada. Ti amok nila kay punpunyapo ti kasarsarita itay ni Ama Borag. Ni bakit sulamat gayam? Bakit? Napagbito tamalakay. Lalaki nga rod tinagkitaak ni Nana Sula. Laki namat ngamin idi kapigpigsaan na. Ay, talaga analaing asumaudyayay. Napigsapay di boses na. Oray di mo makita. Amumlatan nga iso. Amangan mo'y langaw na kayo langot ni Sir. Saan nagsisida itinatun ba Jay? Jay gabi na kinabak nang da. Pagtatak ko na dakit, dede na dan. Ay, adada ka din, Pipita. Ni Madam Mikaela pa lang kisimbang pa. Mabalin ka na kasaritak. Ada ko may bakpak-asik kan kuana. Agsakitak. Nagsakit ka nung nakasarasaran tama titilog na. Ay, umas asidag ni Madam. Pipita? Asino ti kasarsaritam iti telepono? Ni Doña Juliana, Madam. Anda ka na'y magana kada kayo. Iso kasarita yaw. Hello, Ninang. Kumusta kayo? Agsakitak samot tan ka po iti da ito'y problema. Anya day ta problema yo. Ipatulduyo no sa dino ti balay yo. Tagpakuyog aktukin ni Pipita. Syakton ti umay dita. Tamangan no saan nyo akabailan ti makaumay ditoy. Kabailak mo't kiday. Gam na sa isayat kag paisaw no makapasyar ka dito'y balay. Ala, agin na kayo nga rodan, Ninang. Mangan kayo anasayaat. Oops, sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik tayo man nga pakipindutan laing bit, dito subscribe button. No, di ka pa nakapag-subscribe. At blog tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Inuray ko, makapangan tayo kada Pipita, sakbay nga ibagak dito ang hilito. Amangan no agungat ka, kat mapukaw ti ganas mo amangan. Uray anyat mapaspasamak, awan makasingay ti pandangan ko. Aglalo no mapasabtan ti bisin ko, kan na imas pay ti sidaan. Saan matkit di aday ta? Mumutan kanyak Mikaela. Limpyo pala ang ti panagpampanunot ko. Sa anak nga gungit, ngawan gapuna. Imawag namin ni Ninang Juliana. Masakit ka no. Ingkarikan ko na, sarong karak ti balayda. Anya? Agpakuyog ak tulaangan kin ni Pipita. Day tamat lagayam ti bagam. Sana problema day ta. Kadwamat ni Pipita. Apay no saan ko akadwa ni Pipita? Ay, awan. Amangan no ipapusom. Awan ka rin ti sa baling ibagam. Amangan no mabalintan ti maturog. Alala, maturog ka. Agmalmalo matulungan ka ita. Inton bigat. Ado tinapatag nga si kaswag. Anyital daw itong bigatan. Jakpay katamong. Lumakay da tao na talaga. Ngag paiso. Uray siya. Jak malagipan. Basta ado ti aramidak inton bigat. Awan problema iti data. Basta sika. Awan mo ti ado nga aramidan ni Jacardin. Itun kanikadwa. Tulungan nakto ngagdalo si di balay ni Pipita. Uray umyan tanto pa inay inton rabi ino bigat. Nawuna.
Tapno may sapsapat at trabaho. Oh, makaw ba? Kaslawa mo turturungan tibiyag ta. Budoy. Nakadit ni balay doon niya Juliana, madam. Nagdakal mo ta balay nga. Daanan? Isumatimbaga na idi kinasarita kidi Rabi Pipita. Ay tamot kiti ating patuldo na kiti nagdamagan ta. Nagkaslawan sa matao. Ang mga numasakit at talaga. Ang mas tawag. Kaslawan mo't sakit na idi kasarita. Kasta mo kinadlaw ko, madam. Ni, awan mo't durpen. Kapilitan ang ampukawak. Doon niya Juliana! Bigbig sampay tagpukaw Pipita. Ang mga no saan na amangag. Sige. Doon niya Juliana! Ato kami! Kunak no, saan kayo na makaumay? Itay-pay lang nga urayan kayo. Ay, ang pasigat madlangan kan kapipita. Makaambukan ang mga la iti merienda tayo di ta kusina. Doon niya Juliana! Ay, kita amlatan iti ref. Mabalin tayo ang meriendaan. Sige nga raw. Saan ang masakit tilangan ni Doña Juliana? Iso nagkinisiim ka ni kinipipita itay. Ay, kastoy na ngamin, Mikaela. Impambar ko ang masakita. Adda na dagsan na problema. Si Kalaang di makatulong kanyak. Anya ka di dayjay ninang. Ang papautang iti kwarta ti negosyo. Ang kurang matan ti puunak ta imado ti sukek. Ket ang pakpakaasi ako ma nga umutang kada kayo kani Angelito. Ha? Ay, naimbag kada kayo ta nasa liwanwan ti panagbiagyo. Amo ka saan da ka mapagkadkadaan. Saan aga po ta anak ka iti bunyag. Gapo tanagasawaan niyo ti kinaimbag. Aday bagat kanta Angelito. Saan ka ko mga agong umat ha? Anya kan ay ang Mikaela. Sang kaibagak asanak na agungit na awan gapuna. Adagayam na patag na ibagam kanyak. Apaya di mo pala yung bagay tayo adda tayo iti grocerya. Amangan nga ni na madadaan timod mo. Nay. Da kasamot dahi tayo ibagam kanyak. Uwan kaya. Ito lang malagip ko. Saan ka pa yan nag-istorya kanyak? May papaniti panagpakuyog mo kani Pipita anang sarungkar kani Doña Juliana. Dahit ako mga rod ti ibagat. Oo, kan. Anya talaga ti sakit na. Di pala agpa-hospital. Ang mabit lang. Apaya ako na masanak nga gungay. Sa baligayam asakit ipagpagana. Tasakit iti bulsa. Anya? Naisurot ka nagkatawakan ka, hani. Sakit si bulsa. Manmanong nagkatawa ka. Itaman lang ang nagkatawa ka. Kasano hadyak makakatawa. Doon niya dayaan ninang agsakit si bulsa na. Panagpautang gayam ti negosyo na. Sakit si bulsa. Adong kanot isaan na anasingir. Iso nga agkurang ti puunan na. Ay, takot ti madi. Ay, sa madi ang negosyo ti panagpautang. O niya, mayat kang agpautang? Ay, maturong bakit din. Intong bigatan nga ituloy ta pagsalitaan dahil. Nukano pa yarabin? Isupay ti panagawis mong agpasyar. Punak man umyan tayo ti balay ni Pipita at masapat ang agdalaws. Saan tamot nga agbayag iti papananta? Damagak lang kinimis katinggay. Numano atri ti orderan na nga organic nga itlog. Ay, punak man no balasang ti pasyaran ta. Nadyamot gaya mamis katinggay. Kat no balasang pa imot ni Miss Katinggay. Dahi talaan. Saan nga agpasyar ti rantata? Agpasyar latta ti awag iti dayta. Amangan no kursunadam ni Miss Katinggay. Apag tapog pa ilang nga 40 na. Ay, darsem ka titimag na. Amangan no agorder pa iti bagas. Organic ka no aganagan. Tamasapol na kadagiti mula na amasitas para lako na. Nagsaka kayo na nag-ring, madam? Sige, itimplahan kayo ka din iti kapiyaw. Siya kundi makamoit day ta, Pipita.
Kasano adyak na karing anasapa, kat sarsartan pay laeng. Naturog kamin kini Angelito. Ay, gapo nga tayo di pa nakabannog yo Agasam, nagmalmalam kayo yung grocery Naistoryakan ko nga umut-utang ni Doña Juliana itinayon tipuunan na. Kalahat kayong baga na maturog kamin. Ay, no kasta, saan nga rin kayo tapautangan? Tiyaklam mo, tanadlaw ko ang naging tuturog lang ti asawa. Imun una at paikit din ang nakaturog. Pipita, naimbaga bigat mo. Ay, Doña Juliana, kung nagtumata na kayo di umawawag. Ay, mamantukan sakit di Pipita. Apay nga mo masyak ti umawag. Wano, mabit lang. Nangang mo ngamin nga umut-utang itibak nang anak ko iti bunyag. Ay, saan nga po iti dayta? Man ngamin ti umawag dito yung telepono dito yung balay ti amaw. Agmalmalam na kiti amo kati groceryada kat pasarirabi pa yung nasumangpot na. Kung nakita yan doon niya ti pampanunod ang may panggap kanya. Ay, simrag na ka din iti grocerya. Una, itay-tay. Iti kano, pwesto da iti agricultural supply ti pagbantayan ni madam. Ay, di dala na istoryakan ka no nagtungtungdan nga agasawa iti may papan iti nagsaritaan may kanimi kaila iti kalman. Ay, saan man, nana? Ay, Doña Juliana. Ay, makaguron samat din na. Makaungot sapay kita. Nakadalos ako ni ti salas, ken ni ti kwarto ni Pipita. Di ka pa'y nalpas di ta kusina. Inunak ngamin iti banyaw. Mabisinak ngaminan adagos. Yunak adalosan iti kusina. Ay, hehe. Kino si kamot din ang ibaga, si katimang dalos iti kusina. Amumlatan Ay, sika talaga. Sige, agi na natapay. Sige, iruar mo raw din ti merinda, tangin sa kanak idirabay. Day taman ti kunak. Kalpasan ama kameryendata. Uray maturog kan tupay lang iti kwarto ni Pipita. Makamunto di na. Talaga nga awan. Awan pagbanbanakan ti biyagtan kasi lahat saritaan ta. Rantan sakit ini Angelito. Apagbantayan nak dito agricultural supplies. Tapno maliklikan na pagsaritaan mito yung utang ni Doña Juliana. Saan nan sakit ya kaya tapautangan? Malaksid iti kinaman na nauti asawag. At dapay ugali na adi mabalusingsing ti pangadang na. Ada bukod ko kwarta. Tay jeton sa laangan ti ipautang ko kankwana. Itininang ko ano kaanong adan asawag. Isupay lang ti panagpabigtig na kanyak. Taon ko ni Micaela iti agricultural supply tapno maliklikan na pagsaritaan mi ti panang pautang mi ni Doña Juliana. Ang mga ninton pangal daw, ang balunan na kami ni Pipita. Amo kong tiramedag. Awagag ti asawak. Anyan ko nga tamanan ti ipambar ko inton bigat. Raya ko, sumbat na. Angelito? Talaga napintas ti timak mo, Micaela. Uray iti telepono. Akit, kumusta ka? Mailiw akin ka. Kasla kakaskasarta pailangan niya. Hanggang mailiw ka talaga kanya? Inaldaw mat nga kita ta. Sayang tan naturugan kay di rabi. Inton rabi, Kala, mawatamlatan ti kahit ko asawan. Kumusta ti panaglakom dita? Nasaya at mat. Kat dita nga Ay, naganarlata, Micaela. Uray, agawid ka amangal daw, tapno ada kasango ni Pipita. No, di munton kayat tagsublay. Ay, kaya mayat lata. Diyak kayat, akanayo na mabampanlog ka. Isang anak ko man tibalon ko kata kayo pangaldawan niyo madam. Simbangpit kayo matay. Pinagawid nak ni Angelito itay inawagan nak.
Pinagbantay na ngamin iti agricultural supplies. Ay, kat ni sir ngay. Saan mon abanunan? Iso ka nun di makaam mo, Pipita. Di pa iso ka no apakabanugam. Asideng matlati groceria, madam. Aywan, mawag gayam ni Dunya Juliana na itay nakapanaw kayaon. May panggap ka diti yung utang na at imbaganakan ka? Saan namot ngayon diretso akasta? Di namang nalaang no nagtulagan nyo kanon nga agasawa tinagsaritaan nyo ngayon utang na. Kas-kastrik lang ni madam iti kwartuyo, sir. Anangan no nadlaw na paikit iti sa sangpityo itay. No, saan na rumwari ti kwarto me? Saan mo nasingaan iti panaginanana? Porta ka timangan. At kumanaw ka dagos. Ay, talaga busy ti negosyante niya, sir. Naku namang. Naganas kag bilang iti ado a kwarta, Pipita. No, awatom ti sweldom, anya ti mariknam. Ay, naragsakak sir. Well, asino kumakamintin saan ang naragsak, no, makaigam ka iti kwarta, ha? Ore, panawanak pa lang, no, may pasnak ko ti mangan. Dasa nakanak nagitindasal mo. Sige nga ron, sir. Ay, kino isumat ti makisarsarita kanya. Saan pa yun na nagpalpa ni Angelito? Di manawan kalpasan ang nakapangan. Talagang sakayat naliklikan ti panagsarita mi. Kapulang iti yung utang ni Doña Juliana. Aping atasan na kahit apautangan. Kat nagadungat pa utang na. No sana makasingir. Nagado ang maistoryana, maipanggap kadakwala. Nakadaldalusan kan napakmin ti balay ni Pipita. Nabanglupay. Malasin abalay ti balasan. Kaslay ti balay ni Miss Katinggay. Ngem kasano, adi nabanglo ura itirwar. Nagado ti masitas nang agsabong. Naganar dagiti mula na masitas. Ken, dagiti lako ng itlog. Naganar, alis to ang maibos. Iso nga, adda sa bali a pangalaan na iti organic nga itlog. Anya nga rod ti planom, inton madamdama. Anya plano? No inton rabi iti kahit mga sawan, o di maturog ako no orasan ti panaginana. Kahit pasyarim tumot ni Midang. Dahil man pailang asaryo ti kasaritak. Mamati kan samat una iti ko na niya maburek. Ano biyan ni Saryaw? Haho, amang ano sa bali mo't asaryo, takin nobya. Kapag isulang, tinaglak ko ni Jay Groceria, tangal daw, Mikaela. Ang sa kabali. Ada pang panunutag sa bali pa yapang wartaan. Anya na itjay, ang hilito. Doon panigaya man malpas ti building iti sa ti groceria. Iso patuloy ikaw ti planok amang patakder iti karinderya. Sika ti makaabo. Ang umadumat ti trabaho. Adamot alak nga empleyado iti karinderya. Problema kla ti puunan. Jobless ngamin nagijinalay nga umutang adi makabayan. Talagang sabi na kahit apautangan nito ni Juliana. Oh, angat itantanamitin mo. Kasla amok no anya ti kararag mo. Nagsaya atin no agsikog ka kuman. Sapay na kumaata ang paiso. Ngam amaw. Agda na kita nakautang kanyak. Agap apo ko na lang arudan. Si Morot ang nagapo ko ti porsyento na iti utang na kanya. Si Kamat, honey. Apay ayaw nga utang ti pagsarsaritaan ta. Saan ta ka di pa maturog? Maturog ta ka din, honey? Madamdaman. Nagtarakop. Sarsardam pa lang. Ninga ta Pipita. Nakaturog ka ta. Apay nalagip mo ni Pipita? Awan. Ala. Agintatang arudan. Ay na, naglamin. Nantaulas, agpumuta. Si honey. Tiyak sa kayat ti plano. Malagip ko lakit nga rod iti kakaskasar tapaylaeng. Ay, tatilik-liklik ka. Ti mangan iti lining ta kamutay. Amumag. Agang pwera nga maturugan. Sige, turog. Marang may tagtagainap ko, amasikukan. Oops,
Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutam laing beat, dito subscribe button. No di ka pa nakapag-subscribe, tatlog tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Nabayag kami pa ilang nagsarsadita kay ni Budoy. Sakpay api manaw dito balay mo. Nagmalmal man nagdalos kami. Ket nakadaldalusan ken nabanglo pa iti namayan men. Asla, nakaw-awid ang nagkagarudan ka mo daw. Anya? Agawid ka ni Tibugyasan? Adayo pa'y mo ti pista. Anya? Si Kaman, uwek na nakakatawa, kabrani eh. Abay, ayaw na mabayag pa ni pista. Kadwa nga ron ti kwarta no pista. Uresa na pista, 1 Desyembre. No, nagagad ka lang itingang trabaho, at dalat na kwarta. Ken saan ka abarayo boy kunam? Kunampay. Amok, saan kayo nga ipusan kan budoy iti kwarta? Nagkatwa pa kwartaan nyo dita. Ay nang runa kini Budoy Nainutan ni Tilod. Tasan unay na makichat-chat ken makititex. O anya, kasalang arudan no maturog kan Pipita. Wag! Sige nga Rod. Bye-bye. Kunak-kunakit din o doon alipatan ni Madam Micaela at nagsublit. Na kayo magkayang doon niya hulyana. Maglaa daw kayo. Nakapanaw ang nagitagasawa. Awan ka diti imbati ni Micaela. Awan naman. Sandak sa mata kaya't apautangan. Awan pa'y sirbe, nagpabigbigak nga anak ko ti bunyag. Ha? Anyat tinunayaw? Ay, adang sakit ti ulo. Gapo ka nagiti pinautaga ka nagrigat asingiran. Ada pag-shopping da. Ada ipalot da. Nabarutan mo ti chinelas da. Anya? Tila ibagbagayo mo doon niya hulyana. Wala ba yan yaw? Umay kantulangan to maminsan. Tawan mo't nagiti amo. Naimbag ta nakalugan kayo adagos ninang. Itay saan kayo anadanon dito'y balayo, nalagip ko nga inawagan ni Pipita. Ang mga no. Nagsinaliwasi uta iti dalan, Micaela. Ay na, hurayak la, si Maranta nakakitakin ka. Agmamayoak, ngam karigatak ti imay. At iti 20 mil ngot utangin nyo ninang. Ay katagyaman naklaon na ya. Basit lang nga ba nagdaytoy kada kayong agasawa. Nagbak nang kayaw. Sige ninang, diya ko nagbayag pa'y. Mapana kon. Nagtartara sa napimanaw. Apay nga tangagap apura. Di naman iba nga no kasano ti panagbayad ko. Gapo iti dayta. Hagbayad akto inton kayat ko. Paring malipatan na pinautangan na. Isa ko di tricycle, itay dimtang niyang hilito. Nimbag-lakit din na saan nakanadlaw. Nabayag pa lang ang nagsapol iti pagpartingan na. Antay ka. Nagasat na nagnegosyo, Micaela. Binibigat pa ilaan. Umululin ti kwarta. Talaga ang naganarlat tayo si grocerya niya. Kunampay. Uray dito'y agricultural supply. Iti kinado na iti customer. Awan pa yung pagparking Ayun. Tinapintas pa yadamang. Imayan nagbayad ni Mr. Gascon kanya. Nakagulpin sakit de. Tapos sangagasot aribo a pesos ti pinagbayad na kanya. Ay, nagdakkalan agatan. Well, Isumatla ang analawa ti iisuman. Limawag pa'y ti rupam. ay, kunak no tinalawa ang muging ko tinadlaw mo. Day talaga mo kapag malasak. Ang iluding nga sakon. Awan pa'y anak ka. Hindi ka kadimadanagan. Maadaan tantulat ta. Manupay nga ta arabi apa nagkumot ta iti ulis. Sakbay ang makapagbalinta. Sikaro tani. Kitam uray lang napatalyaw ti kasangsangput abombay a customer nga agilaklako iti ules. Ay, uun nga pa so. Nga minda diyang imbagbagakon. Ang mga no makamalas.
No saan ka pinanawan idirabe Amang ano di mo nakasarita ni Pipita. Uray man kit ninuadda ka. Apay, dahil ti makaipawil, iti managsarita may. Ti kunak kumagayam. No simurot ka kanyak idirabe saan mo anaawagan ni Pipita? Dulamin. Ukit, kumusta ti pagnam? Dayo ti pinagnak. Nakadayo ako ni di malagip ko no apay ajak inusar ti motor ni Pipita. Ay, si kamot gayam tinakapoy. Ngam sa nakastati kahit ko asawan. Nagkita kami kinisaryaw. Hmm. Saan nakanumot anubya ni Midang? Duati kayat asawan dayta. Kanagnagan lang ni Saryo tinubyo ni Midang. Wenno, linukunak lang ni Ama Bro. Kunak man no nagsalita kayon kini Madam Micaela ano niya Juliana. Saan yung kanya nakamakan? Aman, Pipita. Malabasak malati balay tibak ng anak ko iti bunyag iso Timbagasa ko na. Anya ti kayo yung merida nita? Ay, saan mo na damagan dayta, Pipita? No, anya ti adda dita. Mabalidan. Saan lakit di makasabi daw? Naango kayo matgaya na. Madamdaman ton dayta merienda. Agsarita ta pailaang. Sige, madam. Agistorya kayo nga raw, tadong nga. Oray ka nalpas mo tamin na natrabaho. Kaya tantulaga nagluto iti pangaldawan. Ito madam na mataramida. Kudak no saan da ko napautagan dagiti agasdawa. Agasam! Ti anak ko pa iti bunyag tinangidanon iti kwarta kanyak. Talaga nasayaan ni Madam Micaela. Kat, ni Angelito, saan ka di anaimbag? Ay, what? Naimbag na nga agasawa ko na kuma. Mabisinak mo tan, Pipita. Mangala ka pa ilang iti merienda ta. Tapno adda pamigsak nga agistorya. Kinapod mo na, Pipita. Bukod ko akwarta ti impautang ko kinininang Juliana. Saan nga mo dayta ni Angelito? Ay, at nagayang bukod mo akwarta. Adda. Agsuldo ak matlat ang amin, iti panang tulong ko kina Angelito, amang imatmaton kadagiti negosyo mi. Tapno makwinta mi, numano ti ganansya mi. Kasta ti mayat nga negosyo, madam. Masapul nga mom naman o ti rumrumwara kurta kan ti sumrak. Kan, awan mat nagtrabaho adi masweldoan. Jak ngamin kahit apabain na ni Ninang. No pa'y aging gaita, jak pa'y sigurado no ninang ko talaga. Talaga akit diyan nasayat kayo tao, madam. Day tamot lang ti kabailak nga aramidan, Pipita. Ti panagbaling ko anasaya at itipadak at tao. Nakasarita ko nga engineer Dagyaw. Ang damot utang na kanyak. Kat sana nakapagkid-kid nga iso ti mga ramig. No, mang patakder iti karinderya. Talaga nga ituloy mo tayo tapanggap mo ang hilito. Kahit kasanong nga ro titulagan nyo kini Engineer Dagyaw. Saan kami pa yan nakapagsarita na sayaan? Madamot di na pa'y nabayadan nga utang na kanyak. Dakil ka di pa iti utang na kan ka? Nakurang sa 5,000. 1,000 ko malangin. No, sana naganak. Ay, dagdakulan ti anak ti pautang mo. Salang agananak. Agapu ko pa yun. Naimpagpadag iti pautang ko ata agapu ko. Ngamdata. Awan pa'y anak ta. Nakitin. Nakalakip man ang ti asawa. Ora. Sapay kantsawan ta. Nagpintas ta ka nga asawak. Awan man natin. Yan. Katikagura ka mangag. No ibagada abauga. Nagsapa ka na nagawit, sir. Matamtama pa ilang agluto kiti pangaldawan. Nagkapo akit ti balay da angkel. Nakuna ni Engineer Dagyaw. Ani angkel kulyo kano ti alaan na forma. Kaputa asidaglaang ti balay da daw. Maya kong nagmerinda. Isa ka naan kayo nga ro ti merienda, sir. Nawag. Imbes nga agmerinda kit hamburger. Ipus ko nita igit ti kalsada. Sana, umayak lagan ang merinda nito. Uwan, sir. Mabit lang. Ito isa ka na. Ayawan gayang bikita. Saan na kami itong ilak amang ka ni Micaela?
Update kami man iti fast food iti mall. Wow, very good, sir. Sige. Hindi na kayo tumagas. Anak na riyan dito ang burger. So, langal daw tayo tinahin na restaurant. Sa bagay, nagado di kwartada. Ora inton malam kala kuman ngimay dito'y garden. Amukmut kat nga day naramid mo. At dala na pintas ng ipadamag kukin ka. Ha? Kalkalpas may nagsarita kinila kay Uppong. Ukat? Anya ti madamag iti day jalakay? Gulpin na kano ti 5 sako abagas. Ah, Sumangpat kano ni Uppong Junior. Mangyawid iti asawa na apuraw. asos, naggasa lang. Amerika naganda asawa na. Ay, nakasarakan na ka na. Nagkatrabahuan da kano iti garden a nagtrabahuan na iti Rizal. Ah, luglug kun nagsamot. Puraw, nagtrabaho iti garden. Kat isumutim baga nila kay Uppong. Sandak manalukwang. Pagbalinendak kitin ngawan amam muna. Ay, urayan tayo man nga isang Uppong Junior ta asawa na takitaag no puraw ngagpaisaw. Laligat no ipamay sa talatan na iti negosyo tami kaila. Oray sagpaminsan lang ang mga tadito'y mall. Kakaiso na nga daigatang. Ang nagadumot ang tinorder mo. Saan dalakit di ama ibuhos? Ay, ikarigatang tangi ibusan na. Agbusog tayo staw. Tapno adda pamigsata. Apay, papanantapay kalpasan ama kapanganta. Umulit ta iti second floor ti mall. Agpag napagnata. Amangan no adda maguston ta ang katangan. Talaga nga ipaypay sumti pa nagpasyartan niya. Adda tala nga roden dito. Kakaiso na nga ado tinagbayad kanag iti nakautang kanya. Ngam ado na pay asaan ka nakabayad. No, iniawag mo kumanangal daw iti muldag iti amaw. Di impay ka kumakinasango anangan. Ay, jakmat ngamin na lang ibang. Nung trabaho ngamin kinasangaw. Sunatan, di na kayo pamaysaan di matang ko. Ay, yan. Di ka lagaliwak sayang. At damat may sangal daw iti makalawas sa bakasyon ko. Isulaan mo't ati pa nagaliwak sa ikaw. Pipita, no masapul mo ti kwarta. Ang tagari ka lang kanyak. Jakmat masapul ti kwartado niya Juliana. Awan ti gasgastusik dito'y balay. Nulaan agaliwak sayak, isulaan ti panaggasto. Aman sakit din sir, madam. Nagdiretso mo ti kwarto yaw. Ang mga no ado tinapatag nga aramidan na pipita. Ado nga mintinyawid na apapapel. Nagkuyog kami ang nagawid, tanapan ko din nanon iti grocerya. Ay! Narugyan ka din ti pasdek ti karinderya? Wan, madaman pipita. Inton malpas. Ijay tayton amangal daw. Namin adumot na na nakaumaya kay Jay, madam. Adun ti building iti aglawlaw ti pistuyaw. Asidet pa iti paradaan nagiti tricycle kan pagsardangan dagiti boss. Dayta, tinakapanunutan ni Angelito ngagpatagdar iti karinderya ijay. Sa adabaro adakkel a building ijay. Pampanunutak nga amangan no anya ti sumaruno ama panunot a negosyo ti asawa. Nagpasit nga men, ti 20,000 pesos kay pautang ni Mikaela kanya. Panumatlat papanan na nga eh, kitadamanan saan anang bayan. Panayo nagsakit day. Ay, umawag akman. Simbang putmut nga tan nagiti agasawa. Hello, sino rito? Anit masapol mo? Ay, Angelito, naimbag amalamaw, ni Doña Juliana daytoy. Lumabiin. Ni Mikaela ka dito masapol mo? Saan pa si Mangpoy? Isikalatan ti pangibagaak. Kastoy na nga men. Naibusan dya yung pautang yuan 20,000 a pesos. 20,000 pesos? Kano na ita? Yak malagi. Nabayag ka din at pinautangan na kayo? Hindi ka di pala Paskwa? Nabayagan analpas ti baro atawan ni day. Nalpas sa pa yun ati 3 kings. Ha? Nay,
Agkatawa ka mit ang hilitaw. Kasano jak makakataway timbagayo. Nagasat kayo man lang ang katawa. Italaag. Alay, hindi sukon ka ulit mo. Na, siya pa yung baga talaga tiranta. Hindi suna mo ito ti auditibo. Makagura nga ta kanya. Oops, sakbay nga ituloy tayo, dito istorya ti bida tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutan laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Klaatak itinamuak ka nito niya Juliana. Naimbag tawang sakit ko iti puso. Tamang naatake ako man. Namay, napagkatawan ako. Ngam tipod na, makagura ako. Oh, Pipita, umay ka man. Apay, sir? Mayay! Nakaluto ako. Mangrabi itay kumagaya man ya. Impakada ka din ni Mikaela no sa dinaw, tinapanana. Nay, saan sapay mo ta si Mangput, sir? Basta awak man ta saan ko yan nakuya. Mapupukaw kung samot ng tipanunod ko. Umikan ang hilo. Saan ka nagbatbati? Ay, unang gayam. Sige, panawan na ko ni Pipita. Unasan, sumbrik ako ni Tiparto. Dandanik mo't nalipatan ng imbaga. Nagkita kami iti apo ko nila kay Punpunyapo. Nag-order iti 3 at 3 iti organic nga itlog. Imbaga na kanyak. Sa imbaga na paikin ka. Kunak man no ni ama burak lati ulaw. San nga ulaw ni ama burak? Pagsasaon na lati burak. Kahit lang tati apo ko nila kay Punpunyapo mo dati sigurado. Oh, anya itan. Punpunyapo di third kunak kuma. Ngam, babae mo. Hili na gayam tinagan na. Bir-bir nga sandano daduma iti. Alimukan. Takas laki nila kay Punpunyapo anapartak amag na. Ay nga, Jaskay. Ang sasarunumot ng tipanagtigab ko. Masla jak mapalpalpaan. Nagadungamin tikinan ko. Nagpartak kami ngagluto ni Pipita. Oh, Mikaela. Nakapalpa ka din. Wan, apay ka di. Itay pala kasangsangpot ko aso manao ka. Naimas ti panangan mo, taarig na saan na kami at pabagyan nga agsaong. Amumon ti ugalig, no sumanauak. Makagura ka kade? Talaga makaguraak. Ang mga numakigtutaklagan, nga aganak kagaya man, iti kinalaing mo nga agilimot kanya. Makagura kan saan talagan. Ngam apay aya. Nangagano ni Pipita, nagkatawa ka anak isarsarita kinininang Juliana iti telepono. Magura ka man, Mikaela. Ipon naman kanya. No, anya talaga ti marikrik nam. Mamati ka kadi. Aninang mo ni Doña Juliana? Kaputa nagpabigbig nga inaanak nak iti binyag. Amati Ang ado ti sabali apakaburi-bura kang hilito. Mas daawak lang iti dadya bakit. Doña ngam agutang. Pasalumot na itan. Agpapautang nga agutang. Ang hinito. Awatan. Ako na ka. Ada pa'y saan mo anay baga kanya? No saan na siya kinakasarita na? Saan ko pa'y nga amaw at pinautangam kaya? Idinadlaw ko alinikli ka mapagsaritaan ta tiyo utang ni Doña Juliana na asya na kinikwana. So aday jay, inikka ko ni tibukod ko akwarta. Kaya, apay nga ron mawag. Mangibaga manin nga tayo ti kwartawan no agbayadan. Dinamag mo kumakan kwa na Ay, unang paiso. Jak matang inuray no anya talaga ti ibaga na kanyak. Indisok matlatan ti auditibo. Saan ka nga ta nagpasublat manan aso manaua? Isu adina na ibaga no anya talaga ti rantana. Ay na, ang mga no panunutin na ngayon gagarak na indisok ti auditibo. Ala, makamukan to ngagpalawagin ko na ha. Ang hilito. Agyaman na ka? Nang, apay ngagyaman ka kanya? Tati amukit kaungat nak itay. Agyaman nak ta saan ka matgayam nga agungat.
Day, ti bindot ko idirabi. No kinasarita ko man ni Mikaela, hindi saan pa yan nakadigos. Di, kasano ang makaungetak pa. No nagbanglaw, kan nagpintas ti asawak. Saan ko nga apain ti asawak? Yan, kaslak matlan lang itang gwapo ni ti arak. Ito'y kapingay ko. Maminsan lang itang gwap ko, naibusal. Sir, ikaw, itimdahan kayo pa, hindi kape. Ay, si Kamot Pipita. Kaya't naksa pagburarugan. Nagadungamin asim miplot iti panunot kaw. Kasla nabiglaak. Iti kwan, inggulpi ko nga ininom ti kapek. Nabag-atas saan na napudot. Nasinit ko man ati dilayaw. Sana ba alay, masinit ko matidilak? Jaklakid di kaapa ti asawak. Uray inlimod na kanya, pinautangan na ni Doña Juliana. Saan ko nga apain? Kakaisuna adi pa yung nagsikaw. Anyan. Dakmat na puutan ngayon bagan. Makaguraak, anaamuak, naglilimod ti asawa kanya. May niya. Anyan. Mangisasarak na tiyang hiwa. Pipita, saan ako ngay pulpulo iti asawa ka? Tawag ka na kayo, sir. Lagay talaba na. No problem. Ay, madamdamatan to na mapanidya garden, budoy. Awan mo ito na, ramidin tayo dyan. Tulungan ka langan nga agakas ka nagititlog. No nasapsapa kala kumadim ta. Naranaam ko man ni Helena. Talaga sigurista tayo nga po ko nila kay punpun niya po Mananagan sa malipatam ti order da. Imalamat la iti apong nalakay. Saan nga agpabagi? Sumanao. Nagado may istoryana. Kasla nakatil mo ni ti danom ti baterya ko nada. Isu nga nga awan pa'y nubyo na. Maaram da nga rod. No nalaing mat asumao. Oray si kabal. Naglaing ka asumao. Ay, dandani akon makapidot iti kagudwa iti tray. Awan sapay 5 itlog na pidot mau. Dinilaw naktumot ngamin. Jak lang nga rodan natuloy iti kayat kukuma nga ibagakin ka. Apay, anya da jay ha, ulaw. Bayamon. Di mo tumatlama ito red nga arman ni Helena. Talaga si ka. Alis tuam kiti ti aga kasi ti itlog. Dahil dati magustak ka na kayo, madam. Kanain kayo nakaisa, misoasan kayo bubakbakan. Talaga makaisa magpipita. Gapo iti kinalaing asumao ti asawak. Di na naigawit ti dila na. Kat naibaganakan ka, tigura na apinautangak ni Ninang Juliana. Adyak pinakaamuan. Nang nagyugayam. Saan matlagayam ang makagura? Kaslamat saan nga mo ni Sir Anghel at yagpungtang. Sumanaulaan. Ugali na nga taday jayan. Dayta, iti panagkunam. Nasaya at tasaan ka pa nakaraman iti unget na. Sa bagay, hawan mo't kit litiga po na nga ungtan na ka, Pipita. Ay naladawak ka nagreing anak ko. Amo ka nakarwar kayon kani Angelito, hindi kastoy nga oras. Naimbagtada ka dito'y may sapuistuyaw. Ni Angelito gayam tinakasarita yo, idi mawag ko idi kalman ninang. Sana gayam nga mo, pinautangan na. Bukod ko ngamin akwarta ti impabulod ko kada kayo, ninang. Tangay na irugik matan. Ituloy ko lang iti agpasig. Panayunak ko mati na utang ko kan ka. Ninang? Kasano day tuyan, Mikaela? Amang ano agungat ni Angelito. Siyak pa itiga po na ti panagsubang yung agasawa. Kasaritak pa iti asawak, ninang. Saan matkit di nga agungat day jay? No nasaya at lakit di ti panakisarita. Day taman ti magusto ka na kayaw. Naalibtak kayaw nagtrabaho. Inton malpas ti karinderya. Addan to bonus yung kanya. Kan inton aglukat, libre ti panangan niya. Aguma kayaw, iti kayat yung asiday.
Ano ti makunam Mikaela? Ah, Adda manen nga umuli ti kwarta ka na ta. Angelito, ada ka no mapatpatak dira panganan di tabangir akan to. Dalawa ka no dayjay. Saan akarinderya no di kat restaurant. Oray man kit de. Adda ka di ay makaatiw kanyak. Naduma-duman to aluto ti karne ti kalding ti putahe. Addan to pay exotic food. Ay, talaga saan apakatiw ni Angelito. Daka nga ba? Tsaka na makasaot ag nervyusa. Ang mga no agungat inton ibagak, nagpanpanayon ni Ninang Juliana iti utang na kanya. Nakapuak iti agricultural supply abang bantayan di Mikaela. Tamok ajak madano ni Jabalayda. Saan mo't gaya mamakagura ni Angelito a pinautangan naktianak ko iti bunyag asan na nga impakada. Well, nasaya at tao ng iti amok. Yak tumay na palasan tinautan. Iso nga amok asan nakapaayon ti anak ko iti bunyag. Uray nalay nga sumao ti manugang ko. Saan nalakit di ang mapagkadkadan ti asawa na. Nasaya at dangamin na tao. Nagatua kwartada. Awan mo't anak da. Saan mo't nagsikog ni Mikaela? Oh no! Nakapaw ni Angelito. San pa'y nga takachimpo mo't amadanda iti anak San pa'y matananadaw? Pasoy mo't apagkwartaan ti panunod da. Adala nga rudan groceria kan agricultural supply da. Napigsa ka nupay ngagpautang ni Angelito. Sa agpatpatakdar da pa iti karinderya. Ay tangar ti problema ti Pita. Kasla mabuti nga ka makisarita kini Angelito. San samat anaot ni San? Saan mo pa'y lang amin anakita kat no kasanong agpungtot ni Angelito? Manmano, ngam nakaro. Yang asawa yung mait madam. Madlaw ko na dungo ka na kayo ni San. Saan pa'y anabayadan ni Ninang Juliana ti utang na? Sa umut-utang man ang Pipita. Ang mga no saan ang magustuhan ti asawak dayta. Dahil talaang San kayo man nagkuyog at nagaway? Tsak amo no nagkuyog da kini engineer. Nang nagko itay nga ada kasarsarita na iti cellphone. Mga no kayat mo ti sumurot kanya. Ha? Saan nga min anabayadan ni Helena tin-deliver ko at talo at riti itlog. Agsubliak to ka no. Nagsingir mo't lagam ti rantam. Agpakuyog ka pa ilaan. Pambaranta mang pasyarmatan. Daytan. Nalaing asumao da balasang. Sa sumango nila kay punpunya po sos nalpas. Saan da ngagkabalay. Dayta lang, numalati. Kinapay arabi iti panagsingir mo. Itay kumapay tasan pa'y anasip nga. Nalipatak nga ron. Oh, nalipatam? Wino talaga nga inrantam. Ay nakabisado kan. Inukursunadam sa ni Helena. Adda pamuyaan ni Helena. Saan ko kursunada? Awan ti dakas na, nukas pangarigan. Day talaang, nujak makumpasan ti kinalaing na sumao. Nakasarita nga ta ni Mikaela ti asawa na. Sapay na ibagak pa'y mangarong ka ni Pipita saan ang mapagkadkadan ni Angelito ti anak ko iti bunyag. Ay, tasano nga ta? Iturturad kung sa kasarita ni Angelito. Papos kulakaw di rupak. Oh no! Agin papasyarak. Ngam tipod no arantak. Mangibagaak iti utangan. Simbrak kayong sangat din kinisir ang ilito ti kwarto yun ay madam. Anda kayong matanda ti sala sa tugtugaw. Kaya't ko ti masapa ang maturog. Agsasarunod ti panagsuyaap ko. At imawag. Namurmurayan nakiti kinapig sa titimak ni Angelito ang makisarsarita iti cellphone na. Mapuyatan kayo na, madam. Nala, sumragkalatan iti seled mo tapno makainanakan, Pipita.
Ano yung utang mo? Ah, Nabayagay, saan ka nagbayad? Gagangay ang makasauak, loko. Nabaya. Sikat yung problema na. Sana sakti bot-bot yun. Madam, akong kumit isa. Oray sa dino. Bay, amlat ta. Kitanta. Pada talaga na laki. Apa ni Sir Angelito? Ito cellphone. Ay, amla ang pipita. Dumnag talaan. Isimbo ka ni Micaela, Pipita. Ha? Unang matajak na siputan. Ay, Sikan samad kami kimang durdurong itasawa. Tapno, pautangan na tayo at dunya Juliana. Adi masinunoon, no talaga nga inana itibulyan. Saan ang iti problema mo kini Pipita, Angelito? Apa nga iramraman mo pagpupungtutan iti dayjay kinasaritam iti cellphone mo? Talaga anak pudot ti ulok ita arabi eh. Wala, itimplanak man pala iti kapek Pipita. Ano nagdagaang. Adamat lagayam ka sa pulam kini Pipita. Kalpasan na ungungtam. Oras na panaginan na ni Pipita. Pipita, sumrakan iti silad mo. Siya kunti makamungag timpla iti kape ni Angelito. dapat kayat yung ibaga kanyak, Sir. Sakbay na sumerka kiti kotok. Awanag, alala, panawan na kamilatan ka ni Micaela. Sige nga ron, Sir, Madam. May bagarabi iyaw. Oops, sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutan laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at magtuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. May pa na kami narimwar kay ti kwarto, Micaela. Nairamraman lakit nga rudan ni Pipita ang nagpupungtuta. Papasulin nakpay. Kasano ajak rumor iti silad ta. Kat nakapigpig sa tingiwat mo asumanaw ang makisarsarita iti cellphone. Makapungtutak iti na dyan, losyo. Nagdakil ti utang na. Nabayagan na saan na nagbayad. Diyak pa yung tan. Kinasaritam kumalaang itinasayaan. Nene. Di mo't itimplanak iti kapay. Napudot ti ulong. Kandagaangan ka. Sagkapi ka. Adi, sumrat na iti kwartaw. Nalami si Isay. Naka-aircon kami. Sige, unsaat. Pabaraan man kit ditirik na. Okay. Di ka maaawatan ang hilito. Kanyakan sa... Kumusta nga? Iti pagbiyagan tayo dito bugyasan ka mo, tao. May pagkata kayo pagtutuloy lang pati pa nagpastruk yung ti kwarta. Nang runa kini Budoy, kunam. Adon ti ordong na, tawan ti ado paggastusan na. Awan gayam, matuloy yan na mga nakitikasar ni Budoy. Anya? Mga nakitikasar? Sus, nakakatawag sa nilitangan bagam. Barang isukanot, isukal na. Tano saan man nga itatawan. Barang ito no may atawan ka, makasara ka niti kabinbinukot na. Talaga si kakamutaw. Adaman nagkasarin dito pugyasan. Tatlaw gayam ni Sir Angelito ti panangkisim ko kada kayo ti rabi madam. At dalagat nga rin na nakaungat. Si kalaangan ti mga awat kini Angelito, ha, Pipita? Nabayag ka nakatulong mi, ngam idila rabiian na ungtan ka. Ay ramrama nakit din na din ang oras. Day tangarot ti problema ka. Nairanapay ang makapungtot ka dagiti nakautang kan kwa na adi na masingir. Ay na, kasano nga ta kasarita kaya. Tapno na yunan na tinautang ni Ninang Juliana. Taytan, nakaringan ni Sir. Saan ako magsasaw? Kaya magtingiwat ko. Ay, kasla nagtulag kayo kung ni Pipita ngagsardang ngagsaw. Saan kayo madalagan? Saanan ang napuno, tiulok. Mabalin kaon, tiyag kape. Ang mga naninang Juliana ti umawawag Pipita. Sika ti makisarita kan kwa na. Tsaka mo no irkan niya ti rason ko kan kwa na. Wan, madam. Hello? Pipita, kaya pa man ni Micaela? Kaya't pa kasarita. Ada dito yung amay ko, Sir. Madam, ni Sir, kasarita na kayo ka na. Oh, apay ang hilito. Ada ka din nalipatam nga ibaga? Rumarak matkit din ton madamdama. Sikantumat kami. Di mo yung palpalagip kanya. Mangirwar kay ti bangko iti 50 mil nga ipautang mo kaninang Juliana. Ne, mayat sakit diti panagululom nabigatan ang hilito. Ay kat, sigurado, maragsakan lakit din ni Ninang.
Mayat sa talaga ti aldaw mo honey. Pasado alas 9 pa ilang iti bigat ngam pangaldaw mo tanti in order mo diti restaurant. Kilat nga rin ka nagsarao ti tiyan ko. Kapilang amin ti pinamigat ko. Nagitay pa'y paborito ka putahe ti in order mo. Saan mo samot na magustuhan na iti apotahe? Kapay kaya hindi ka mangan. Honey, anya ka di tinapinta sa damag. Saan sana pinta sa damag? Ang mumutin, nalpasan ti karinderya ti bangir. Barang si kanto ti adala pinta sa may padamag na. Awan mo't napintas ama ipadamag ko. No saan at tinapig sa agang ganaran iti agricultural supplies? Si kamot, kwarta lang ti adala ti panunot mo. Amom talaga sa bali ka itangal daw. Iti dito nga oras, kapig sa tilako iti grocerya. Bayang man rito, masapulan ti kwarta. No inal daw mat nga agpapauli ta iti kwarta kadag iti negosyo ta. Bunggaya, malagip ko man kitday. Naited mo matlang ti 50 mil kaninina. Wan, kat amom, kasta una yaragsak na. Agyaman na ka, ang hilito. Barang no ti kinaimbag ko, ket mangtidmat ka na tayo ti gasat. Barang agsikog kan iti mabay. Agam mo saan? Sika ti pabasulat no saan mo amasingir ni Ninang. Aniya? Pagkatkatawaan na ka, ang hilito. Impadamag ko lakit din ka ni Pipitay di Rabi amatuloy yung ti pananganak mo iti kasar. Saan ka no amatuloy ti kasar damidang kansaryo? Nagapada ka no iti Rabi. Ay, apay, nadagsan tinagsin nung batan da? Nadagsan. Kat no adamot gayang putot ni Saryo. Kat kayat ti anak da. Pakasaran ni Saryo ti ina day ubeng. Ay, kat matuloy latang arot ti kasar Ngam saanan na ni bidang ti kasar na. Naragsak ka kumatagundaway mo da ituyin. Kat no iti Rabi imat lang ang nagtampong ni bidang. Amang ano iti daytoy nga oras. Nakaluganan iti barko amapan ijay Kalayaan Island a lugar da. Anyan? Anyamot na malas mo. Awan, isabsabat mo gayam ti gasat. No alistumot gayam nga aglisi ni gasat king ka. Kunak tupay, asaan nak ama pagkadkada ni Mikaela. Naimbaga talaga ti anak ko iti bunyag. Talaga akabailan na ga iturayan ti asawa na. Ni Sir Angelito tinangibagangay kan na kayo iti 50 mil doon Juliana. Na, biagot ka matgaya makatulong. Maritis ka gayam. Anya dahi talab-labid din niyo. Nangig ko, di nagsaritahan dahi ti telepono. Nagadupay lang nga palusot mo. Isuntumot lang ay so pipita. Di ta ka madlangan. Nakaraglag sakitay nito niya Juliana. Sa hindi ko masuron kanya. Ay, nakakandado matgayam ti ruangan. Saan alak-alak na ita? No, di nanto matkikitaan na ipa. Nasdawak nga rod iti kinalukay ti ima ni Angelito anang pautang kini Doña Juliana, Pipita. Nangyagmumat idi Rabiin o kasano ti kinaungat na. Dahi dati pagkunaan niya na yung bagatao ti asawa yo, madam. Ngam adda kasukat na, Pipita. Masapul ka nung agsikuga. No saan? Siya ti pabasulan na no tsak masingir ni Ninang Juliana. Anya? Kunakto pa yung makaisim ka kat, Pipita. Padakmat nga ta ama iliwan ama addaan iti anak. Kinat katawaan dakit din da maburak kan lakay punpun niya po. Tiamok nga men nimidang tiagbambantay iti store. Gaputa agpapada da abasait. Pinagunyak nakigtot diya babay. Nyapay. Ay, nagpagkakin na rin yedwalan lakay. Oray siya, napagbidutak animidang. Amom no anya tinadoktalak. Oh, Kunak no siya lang ti mga arapaap kinimidang.
Uray mo't gayam si ka. Oh, di ka man. Nagbiddutak laeng. Dayta, kunamatan nga arapapag. Kukam laeng. Anya ko ma. Kun may sa, nakaadayo mo't kaya man. Kasta lang ti biyag. Tay kunadan. Ado pa'y ti ikan iti taaw. Si kamat gayam ti nakaigulpay. Natsambaam ti kinangina ti lasunakan sibuyas. Uray sangay tarya lang ti talon mo na mulaam. Agmilinaryo ka. Wait. Ay ke, nasayat, bayad kan? Masapul ko ngamin ti kwarta, Ferde. Uy, umay kanto, inton inaugurasyon ti karindriya. Uray lasulakan sibuyas tulatan tinaduma apagbayad mo. Uy, naman problema. Sige nga raw, bye. Angelito, ni mat Ferde ti kinasiritam iti cellphone mo. Uy, agbayad ka nung nagtiutang na. Natsyamba na ti panagapit na ka nagtimula na alas na kan sibuyas. Ay, kat nagsayaatan ngayon na makabayadan. Wala. Sana kas kadalusyo kan bursyo. Makaradali ti ganas na gijay. Hindi dala tultuladan ni Ferde. Agmula da kumamot yun, ti lason na kan sibuyas. Tamang paya, sinagsigaam ti sasangpet mi ka ni Mikaela, Pipita. Kaslakit din makisabat ka iti kabagyam. Nisan, kaya't ko day tapan na kiangaw ya. At daim mawag itay. Sapsapulin na kayo. Bursyo ka no, tinagan na. Okay, anyat ko na. Agbayad ka rin ito utang na. Nagtutak. Tiyan mo, agong umat. Nagayam. Kagangay lang titibag na kaslang bugbugkaw. Kung naklakit din. Ore pa kumarit. Ore pag tinulungan na kanilosyo. Agmalmalim kami nga agboksing ano suti kayo na. Angelito, maditikas ta ako markarit ka. Anya ka diti imbaga ni Borsyo, Pipita? Kung naman, anilang sir ang hilito ti kahit nakasarita. Pwede ko nimbabanan ti udit ni mo. Abayag mat gaya mo na nalpas ti karinderya. Saan pa yan ang lukat? Inton bigatan ti inaugurasyon ninang. Umay ka ito ha? Adulakit diti siya nga iliyo. Aglalo nagiti padayuan negosyante. Uray asino, mabalin natin dumaray iti paskan. Amin na sukay. Umay da, ninang. Uray nagiti pinautangak adi makabaybayan. Nene. Ituloy iti agsarsarita iti anak yu ti bunyag. Kuagayam, idawdawatan na kami man iti kaasik ng grasya tabarang agsikugan ni Mikaela. Da kayo, may saan ninang. Uy, ninang kayo. Ay na, urayak lang na bainan. Kaslasak mo, hindi pinasagidan na. Ay, saan na kayo pinasagidan? Tamo nang agbayad kayo, ninang. Siya kinakisarita iti asawa nga awisan na amin. Uray dagiti nakautang kan kwa na. Masyadak nga rodan nga agbayag, Mikaela. Kinaag daw no makaumayag. Napalan. Kinakura ng samot tanday jay ana ipaka. Madamdam hapay lang nga mangrog iti paskan madaan ngam nakada doon ti tao. Ado pa ti sumarunong agsang patipita. Mayat tapno naragragsak matlaan. Nisan, awan matlangay. Makisawsangita na kiti ka iti pada na negosyante itay. Ang mga nusaan mula mabigbig kapo iti kinaado ti tao. Ay na, nagadugaya matao. Nandani pa yun jakag tuloy ta nakarignak iti padagbain. Oh, ninang, naimbag man ta nakaumay kayo matlaan. Kunam ka taga nagpauyo kanya. Ay, nay, anya kita ang Pipita. Mahilig ka magayam iti gwapo. Andala ang nakita ka na dumdum at iti Juliana. Madam, saan ka di ani Ferde na yay? Asino na dito alalaki ang kasarsarita na? Ayun na. Tay jay matan nga agpaiso ni Ferde. Ni Angelito mati kasarsarita na. Kalat mo na nagpukaw na. Wano, nailok na nga tayo, tika doon nakiti tao.
Nagawid dagiti dimmar ay iti panaglukat ti karinderya Angelito. Agawid tayo mutan. Madamdama, ang mga no dapay dumteng asa nga ili. Maring, kasto ito ti kaado ti umay mangan dito yung karinderya. Sir, madam, nakipinto lalaki ang nakita ka kinasarita ni Ferditan. Dalusyo ken borsyo. Udno gayam, kinaibagan ni Perdi kanya. Agturong dan dito Makaungungot mo tilangada. At higam na kayo mo ko, sir. Ay, sir, dito kayo lang. Sakta kita. Nagluhon ta borsyo ken lusyo. Listayang data diniskrasya. Sa nabalay, na nakabalodan. Ay, nanusan aga puking kapipita. Tiyakla mo na niya tinapasamak ni nga agasawa. Ay, bagata na si putak na tayo mo kung ay linglingit na. Nakasagana na pa kaya bumagkumatan. Ay na, Angelito. Dayto yan di bagbagakkan kay di paylaeng. Uray saan ang makabayad dagiti nakautang kan ka. Saya atam ko malaeng ti makisarita. Jak malapdan ka grasaw no makapungtutak. Mangisang sagbak dahito ang iwat. Ala, surwak man langan ti saan nga tagtagaray. Nasaysaya at pay no agparbangkan, Angelito. Pipita, mangala ka man iti mainom. Tapno nasaysaya at ipanagsasarita tayo. Well, sir, kunak. Saan mo ta nasayatan o di sa tagtagariya po, Laos? Oo, sige, mabit lang. Anya, mainom ti kaya tiyaw. Kape, wano ara. Daytay danom, ikam iti kolor. Maditi arak, na mga nujak manon maigawid tingiwat ka. Bitaan dati miti nagibusan iti istorya nga netampo kita nga gundaway. Pataan naman tayo sumarunong nga pan nakigasam-gasat. Tuy bida tayo ani Super Pepita. Sa pailang pumata naniliwa kayo pabayad kita ito nga drama. Tapos daw makaiba ay tinaksak ken liliwa dagiti kapadasan. Tuy bida tayo. Intan sumarunong naman di mo ko manipipata di tag-like ken subscribe. Ken pakishare met time dahito nga video tayo. Agyaman na kata kayo amin nga nakipagdingeg.